Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкул. Комсомольски районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ хута кайрӗ. Пысӑк савӑнӑҫа ачасемпе пӗрле аслисем те пайларӗҫ. Пенси ҫумне 5000. Пӗр хутчен тӳлекен укҫана ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче пур пенсионер та илӗ. Пысӑк тупӑш шыраса Спутник хулара пӗр арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна наркотик евӗрлӗ наркӑмӑш амфетамин хатӗрлеме пултарнӑ тесе айӑплаҫҫӗ. 10 ҫулта 32 шкул тумалла тата киввисене юсамалла. Республика ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсенче 16 пин ытла вырӑн йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри паян Комсомольски районӗнче хута кайрӗ. Комсомольски районӗнчи Явӑш шкулне 1961 ҫулта тунӑ. Йывӑҫран тунӑ пӗлӳ ҫурчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменрен пӗлтӗр кӳршӗ ялта Элпуҫре 160 вырӑнлӑ шкул тума пуҫланӑ. Кунта 40 вырӑнлӑ ача пахчи. Малтан спортзал уйрӑм пулнӑ, столовӑй уйрӑм пулнӑ, чӳречесем пластиковый пулман, сивӗ пулнӑ хӑш-пӗр чухне. Урайсем хӑмаран пулнӑ. Кивӗ шкулта пӗр этажлӑ кӑна пулнӑ, кунта икӗ этажлӑ, вырӑнсем нумай, пурне те ҫитеҫҫӗ. Спортзалсем пурте пӗр ҫӗрте, столовӑйсем те. Хитре шкулта вӗренме яланах илемлӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкул. Парни чӑнах та ӑмсанмаллискер. Элпуҫсен шкулӗ хуларинчен пӗрре те кая мар, тен, чаплӑрах та. Кунтан артистсем ҫеҫ мар, пулас чемпионсем те тухасса шанаҫҫӗ. Ҫак спорт лапамӗнче Комсомольски районӗнчи ҫамрӑксем ҫӑмӑл атлетика, хӑвӑрт утас енӗпе тренировкӑсем ирттерме, волейболла, футболла, хоккейла выляма пултараҫҫӗ. Кӗтнӗ, ӗмӗтленнӗ кун ҫитрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пирӗн ачасем ҫӗнӗ, хӑтлӑ, ӑшӑ, ҫутӑ шкулта вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ шкулта пирӗн ачасем чӑн-чӑн хуҫасем пулса тӑччӑр. Тирпейлӗ пулма тӑрӑшӑр, ачасем. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сире. Кӑҫалхи ҫул парта хушшине 105 ача лармалла. Вӗсенчен 16-шӗ кӑҫал пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа килеҫҫӗ. Пӗтӗм кабинетсене ҫӗнӗ компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Кашни кабинетрах медиапроекторсем пур, компьютерпа пӗрле. Вот хальхи вот ҫак мӗнле каламалла информациллӗ технологисемпе усӑ курма пӗтӗм майсем пур пирӗн халь. Тахҫантанпах кӗтнӗ пулӑм Элпуҫре пурӑнакансемшӗн кӑна мар, ҫывӑхри тӑватӑ ялти шкул ачисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Кӳршӗ ял ачисене автобус илсе ҫитерӗ. Малашне вӗсем унчченхи пек апатланма шкул ҫумӗнче вырнаҫнӑ ҫурта ҫӳремӗҫ. Ҫӗнӗ столовӑй паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ садикре те ача-пӑча хӑйне килти пекех туять. Кунта вӗсем хаваспах вӑйӑ выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пур енлӗн аталанаҫҫӗ. Халӗ шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарассипе районта йывӑрлӑх ҫук, черет те чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Кризис вӑхӑтӗнче пенсисем улшӑнӗҫ-и? Ӗҫсӗр тӑрса юлнисене, нумай ачаллӑ ҫемьесене мӗнпе пулӑшма палӑртнӑ? Кун пирки паян Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева тата Чӑваш Республикин ӗҫ министрӗ Сергей Димитриев пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 366 пин ҫын пенси илсе тӑрать. Ҫав шутран 3 пинӗшӗ вӑй ведомствинче ӗҫленисем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен уйӑхсерен паракан укҫа виҫи вӑтамран 11 пин те 600 тенкӗпе, социаллӑ пенси 7 пин ҫурӑпа танлашать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем вӑтамран 31 пин тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Ака уйӑхӗнчен пуҫласа социаллӑ пенсие 4% чухлӗ индексациленӗ. Апла пулсан пенсионерсем уйӑхсерен хушма тӳлев илсе тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен вара лару-тӑру улшӑннӑ. Кризиса пула хушма тӳлеве пама чарӑннӑ. Анчах ку вӑхӑтлӑха. Пилӗк уйӑхшӑн пенсие кӑрлач уйӑхӗнче пӗр вӑхӑтлӑ тӳлевпе тавӑрса парӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейри ӗҫ, финанс, экономика министерствисем ҫак енӗпе саккун проектне хатӗрлеме тытӑннӑ. Хушса тӳлемелли пӗр хут тӳлемелли сумма 5 пинпе тан. Мӗнрен шутланать-ха вӑл? Август уйӑхӗнчен пуҫласа декабрь уйӑхчен кашни ҫынна пӗршер пин тӳлес пулсан ҫак суммӑна ҫак шутран илнӗ. Ҫак пӗр хутчен тӳлекен 5000 укҫана пӗтӗм пенсионер илет. Ӗҫлет-и вӑл, ӗҫлемест-и вӑл, страховани пенси илет-и, социаллӑ пенси, ҫак пӗр хут тӳлемелли укҫа пурне те пырса тивет. Январь пенсине хамӑр халь 31 декабрьччен кам пенсионер, ҫавсене январь пенси ведомоҫне хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та кӑҫал хальхи пенсионерсене ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен пенси ҫине тухакан ҫынсене ҫак пӗр хут тӳлемелли укҫа пырса тивӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев журналистсене республикӑри лару-тӑру пирки каласа пачӗ. Трактор завочӗсен йывӑрлӑхӗ тӗп темӑсенчен пӗри пулнине пӗлтерчӗ. Предприятие ҫӑлса хӑварас тӗлӗшпе тӗрлӗ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫсӗр тӑратса хӑварас мар тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Уйӑхсерен 7000 яхӑн шалу тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ҫакна валли бюджетран 80 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Сергей Димитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра юлашки 5 ҫулта ача ҫураласси ӳснӗ, вилекенсен йышӗ чакнӑ. Пурнӑҫ тӑсӑмӗ вӑтамран 71 ҫулпа танлашать. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене те республикӑра май пур таран пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ пӗлтӗрхи кӑтартусемпе танлаштарсан ачасен 90 проценчӗ ҫуллахи каникула канупа сывлӑха ҫирӗплетекен учрежденисенче ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Паян Африка чумине пула халӑхран пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа тӳлеме пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, Улатӑр районӗнчи 11 ял тата Пӑрачкав районӗ инфекциллӗ пӗрремӗш зонӑна лекнӗ. Унта 3000 яхӑн сыснана тӗп тунӑ. Ҫак ӗҫ мӗнле пурнӑҫланни тата инфекцие пӗтересси пирки Чуварлей ялӗнчи карантин постӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Африка чумипе кӗрешме республикӑра 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пысӑк пайӗ ҫынсенчен пуҫтарса илнӗ какайпа выльӑхшӑн тӳлеме кайӗ. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш хӑрушлӑх зонине кӗрекен икӗ районта, ҫак Пӑрачкав районӗнче тата Улатӑр районӗсенче ҫак кил хуҫалӑхсенчен сысна пуҫӗсене изымат туса пӗтернӗ тесе каламалла. Улатӑр районӗнче 730 пуҫран 313 пуҫне паянхи кун илсе кайнӑ Пӑрачкав районӗнче 3000 ытларах пуҫран 2500 пуҫ ытларах. Енчен те пытарса хӑварнисем пулсан паянхи кун звонить туса ямалла горячей линии телефонӗсем паянхи пурсем вара район специалистсем ветеринарсем пырса илсе кайӗҫ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевпе дезинфекци пункчӗсенче какая туртса илсессӗн вара пӗр пус та илеймӗн. Ыттисене кашни килограмшӑн 146 тенкӗ парӗҫ. Ҫак лару-тӑрупа хӑш-пӗр усламҫӑ усӑ курма пӑхать. Икӗ районта та сысна ашӗ хакланнӑ. Кун пирки монополипе кӗрешекен службӑна пӗлтернӗ. Ял хуҫалӑх тата экономика министерствисем ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсенче тӗрӗслевсем ирттерӗҫ. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх шутне те чакармӗҫ. Кам сыснана сӗне сдавать тунӑ ӗнтӗ, килте те выльӑх-чӗрлӗхсӗр пурӑнайман пӗрепӗр, ҫавӑнпа вӗсене йӳнӗ хакпа ҫак пӑрусем или сурӑхсем или ытти мӗнле те пулсан выльӑх-чӗрлӗх илсе килсе пама заявкӑсем пуҫтарса кашни килтен пуҫтарса ӗнтӗ камран илсе кайнӑ сыснасене ҫитес вӑхӑтра ҫак выльӑхпа вӗсене тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Африка чумипе кӗрешме хутшӑннӑ ҫынсене тав турӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкмелле мар, ҫакӑ тӗп тӗллев, пӗтӗмлетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе хӑш-пӗр региона хыснаран хушма укҫа уйӑрса пама йышӑннӑ. Пирӗн республикӑна 24 миллион тивӗҫнӗ. Ӑна сиплевпе вӗрентӳ ҫурчӗсене юсама тӑкаклӗҫ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Асӑннӑ укҫа-тенке Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сиплев учрежденине тата Канашри пӗтӗмӗшле ертсе пыракан вӗрентӳ центрне юсама ярӗҫ. Ача-пӑча больницинчи ерекен чирсенчен сиплекен уйрӑм. Пӗр ҫулта кунта тухтӑрсем 8-9 пин ачана пулӑшу параҫҫӗ. Анчах та сыватмӑш ҫуртне иртнӗ ӗмӗртех тунӑ. Юхӑнма пуҫланӑ пӳлӗмсенче сипленмешкӗн пепке ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑлсӑр. Халӗ кунта тӗплӗ юсав ирттерме палӑртнӑ. Выртса пурӑнмалли пӳлӗмсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртесшӗн. Пирӗн сиплев учрежденийӗ 1969 ҫултанпа уҫӑлнӑ. Юсав ӗҫӗсем бокс уйрӑмӗнче уҫӑлнӑранпа пӗрре те пулман. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ укҫа уйӑрса панипе бокс уйрӑмӗнче юсав ӗҫӗсем пуҫласшӑн. Электричество, вентиляци ҫыхӑнӑвӗсене тӗпрен юсасшӑн. Юсав ӗҫӗсене ҫак ҫулта туса пӗтересшӗн. Уйрӑмах пӗрремӗш хутра ӗҫ нумай. Ӑна йӑлтах ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунта урайсене хӑпартмалла, путвал пӳлӗмӗсене тирпейлемелле, маччапа стенана ҫӗнетмелле. Ӗҫе юпа уйӑхӗнче пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ялсенчи пурӑнмалли вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе ирттерекен конкурса пӗтӗмлетнӗ. Пурӗ ҫак проекта кӑҫал 5 ял хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Комисси вӗсенчен виҫҫӗшне суйласа илнӗ. Вӑл шутра Канаш районӗнчи Хучел, Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер, Комсомольски районӗнчи Урмаел ялӗсем. Ҫак программӑпа халӑх пуҫарулӑхне те хавхалантарма палӑртнӑ. Ку конкурса ултӑ ӗҫ тӑратнӑ. Патшалӑх укҫипе Патӑрьел районӗнчи Турханти Алексей Кокель кил музейне юсама, Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнче тата Рынкӑ салинче спортпа вӑйӑ лапамӗсем, Куславкка районӗнче Кунер ялӗнче каток тума палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта кӑҫал ӗҫ ҫыннин хисепне ӳстерес тӗллевпе мӗн тунине сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑҫалхи ҫула ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ӗҫчен ҫын пирӗн халӑх хушшинче яланах хисепре пулнӑ. Шӑпах тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем тӑрӑшнипе экономика тӗрекленет те. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗллевӗ вара ӗҫлекенсен интересне хӳтӗлесси, палӑртрӗҫ республикӑри тата районсемпе хуласенчи чи хастар та пултаруллӑ ветерансем хӑйсен шухӑшне. Калас пулать, тӗпрен илсен, нумай ӗҫ тунӑ республикӑра. Ҫак указа пурнӑҫлас тесе ӗҫ ҫыннисем, ӗҫлекен ҫынсем валли кирлӗ пек услови туса парасси, вӗсен тӳлесси. Паллах, нумай вырӑнсенче ку ӗҫе туса пыма питӗ йывӑр, укҫа-тенкӗ ҫитмест, бюджетра та укҫа-тенкӗ сахал. Апла пулин те нумай вырӑнсенче ӗҫлекен ҫынсем валли кирлӗ пек условисем туса парас, вӗсене ӗҫшӗн йӗркеллӗ тӳлес тесе нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленипе танах рабочи профессийӗсен сумӗпе хисепне ӳстерни ӗҫре палӑрнисене чысланине палӑртрӗҫ. Асӑннӑ мероприятисем пирӗн республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине вара влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче, тӗслӗхрен, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 12 000 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ветерансем ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ, вӗсен пархатарлӑ ӗҫне ӑша хывса пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкарта 39 ҫулти арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна наркотик евӗрлӗ наркӑмӑш, амфетамин хатӗрлеме пултарнӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Вӑл пурӑнакан Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи хваттерте полицейскисем психотроплӑ хутӑшсем тӑвакан лаборатори тупса палӑртнӑ. Оперативниксем ҫак арҫынна кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчех асӑрханӑ. Ун чухне унӑн 16 ҫулхи ывӑлӗ наркохутӑшсемпе сиенленнипе больницӑна лекнӗ пулнӑ. Каччӑ пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Анчах ӑна наркӑмӑша ашшӗ панине ҫирӗплетме май килмен. Полицейскисен аллине ҫакланасран хӑраса арҫын вӑхӑтлӑха хӑйӗн ӗҫне чарнӑ. Анчах та явап тыттарманнине кура килте лабораторие каллех хута янӑ. Шӗвӗн наркотиксемпе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Сергей Скворцов пӗлтернӗ тӑрӑх, шырав операцийӗ вӑхӑтӗнче арҫын хваттерӗнчен 2 грамм ҫур амфетамин туртса илнӗ. Ҫакӑ вӑл вунӑ дозӑпа танлашать. Унсӑр пуҫне тата хутӑша хатӗрлемелли компонентсене те конфискациленӗ. Лабораторире усӑ курмалли япаласене арҫын интернет урлӑ Мускавран илсе тӑни паллӑ. Халӗ айӑпланакан следстви умӗнче хӑй тунӑ ӗҫӗсем пирки уҫҫӑн каласа кӑтартать. Ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна вунӑ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Тухтӑр, пушарнӑй, полицейски, дельфинсен дрессировщикӗ. Ҫак профессисене пӗлтӗр Шупашкарти пӗрремӗш класа каякан ачасем суйланӑ. Чӑваш Енри паллӑ интернет-провайдер тӑваттӑмӗш ҫул ачасем пирӗн пуласлӑх уяв ирттерет. Пӗчӗкскерсене тӗрлӗ профессипе паллаштарать. Кӑҫал ку проект Пӗтӗм Раҫҫейри ырӑ ӗҫ премие тивӗҫнӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫурт купалама мӗн кирлӗ? Пушарнӑйсен тумне миҫе ҫеккунтра тӑхӑнмалла? Мӗншӗн шӑлсене юсамалла? Пулас профессие кашни ача тытса, шӑршласа, тутанса пӑхма пултарӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ятарлӑ палаткӑсем вырнаҫтарӗҫ. Специалистсем ку е вӑл професси мӗн тума кирлине ӑнлантарса парӗҫ. Уяв умӗн вара инфолинк ӗҫченӗсем республикӑри шкулсене ҫитсе килме палӑртнӑ. Вӗсем пӗрремӗш класа ҫӳрекен ачасен сӑнӳкерчӗкне тӑвӗҫ, ӳссен кам пулассине ыйтса пӗлӗҫ. Ачасен фотоӳкерчӗкӗсене тата вӗсем суйланӑ профессие ятарлӑ баннера вырнаҫтарӗҫ. Пулас педагогсемпе тухтӑрсен аллейипе Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре паллашма пулать. Хаклӑ ачасем, сире пурне те вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Эпир сире хамӑр уява авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 12 сехетре кӗтетпӗр. Уявра ку. Курса савӑнмалли чылай пулӗ. Пултарулӑх коллективӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Артистсем тӗрлӗ призсем выляттарӗҫ. Уяв яланхиллех тӳпене хӑмпӑсем вӗҫтернипе вӗҫленӗ. Ҫапла майпа ачасем хӑйсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ.